Mona wa minto asa marieta ngoruku omonyangero Charles Nyagwoka Botiso ndwete ekenyorogia kirwanda ime ya Bunyakoni nigo twachira buna abagaka ba Bunyakoni tokorigendo tokoroka obomo obo Munyakoni twarabeire togosirerania ase eng'encho ya ebinto ebike biatoseberaniri bono nigo twachira amo buna abagaka ba Bunyakoni egere tochake esafari eye gose bona abara bami esafari ebune egoansa twabeire korumaega togochecharigwa ing'a ntoriamo yagerire mpaka nonya na ebinto binde bitari binde totaikonyora intwe buna Omunyakoni ase nare intwe tobarire bono nki totachera amo tochakere esafari eye toborie oborai obo togocha twakora nyene ogwakera omonto chikura ing'a intwe ase taiyo tokorefrect ng'a monto onde nare Omunyakoni oito oratogore nonya na echae gose bono abagaka eki naki giatorentire buna Omunyakoni tochake esafari eye naende goika echake na chinguru goika totabokie nonya 2027 ntoboroki ng'a eke ekeombe kia Omunyakoni tore amo korwa abana ba youths abang'ina amo na abagaka gose bono abagaka bami mbuya ondairenerie sponsor yaito yo minto kiango ing'ambia mana ase engecho nero ogerire tora naende nero otogoreire nonya na amache twanyure naende mbuya mana oyo okomoikera amatebi mbuya mono bigosi twatebi no yatoma gocha ng'a nero otosponsor igo tiga Nyasaye nere amoseseni gakonya korigia obogambi obo Arieta no nyancha yo Bonyanda kuru Bunyakoni Nyamauro sublocation Nyamauro sublocation kero twaumine buna Abanyakoni kyasindire chiamani tuna abantu aba ne committee ngima y'abantu 13 tukarangiria abantu aba bonse bachicha buna bachire batebe emechando y'Omunyakoni mechando y'Omunyakoni buna chandegete mwanyigure buna yakwanirwe ekene kia mang'ana na njenta risiko nkeringa ntubwati para Omunyakoni ekabetire twikaranse tochamo tobe team ekuruku y'Omunyakoni nyane kiroko kire mambia kie ward okikerinse na into no Omunyakoni tokeirania kiara twagete chikura bobo mwako round area kagenda asigia chiete guchi bono gotore tayare koirania kiroko gito geche Omunyakoni na twarengeri tang'ani igo magendero nari ng'a ntubwati para sukuru nchiyo ebinto nebinge kurusiasa ebinto bindi bia magendero Bunyakoni tubwati progress Bunyakoni tebwati progress number 1 minto bari twacha buniche bune chairman na nyagwachu bune patron biri biatoreta mbuya bire gose obire bobe salama sana namba ibere ogwara yo chugubeke mbeo na togokwana iga Omunyakoni ochandikire Omunyakoni njira chandikire apart from politics we need development we need tonyoro emagenderero abana mbali kabatanya chigase korwa twarusetie kiroko giaito twabwate kio bo MCA kwete kurosa omusike Samuel Nyanjama kera twabete abwate kiroko twakanya twakaumiranire twanya gukwana lakini koruto tanyora kiroko twabeirare oyonde gochia soyonde ase ng'encho totabwati oborai igo twamwire rero gocha amo buna Abanyakoni rero twarenga abanto 120 korukire egetuo kia represented lakini twacha rero twaigwanire ng'a omotienyokane omeantara abanto goetania elfu eyemo nyagokiani totebani the way forward ntule rero twachaka esabari ega yachakire engosangereria abanto bonse mpaka bari bataikana rero gaiga tosoe tobege ntekemo ekiyoka twasabire ase esabari yaito na maskani ntobwata abagaka baito n'Omunyakoni omwaga Josia ogotenete kanso ne timu eri yaye atwabasabire bachoini esabari tobege ntekemo totieko baga abanto baminto tochakire omochifu oito Wilfred Ombaki na abagambi ba abake toete tobahamo na rio toraikera magenderero kwa hivyo sisi tumekuja pamoja tuanze kujipanga na wengine bali bakoroshia serikali na ntutoke mesa intokatikie ndororo intubuna Abanyakoni toigwana ng'aba muraba ito bakorichikura Bunyakoni bona igo ntoli bosa nonde bwensi aenda anya korigia abagaka bang'ina abakwanire gatoja kurangera Nyagokiani oji December
twake kura ya maoni oitoranje gotebanga nero kobo nero rego twanchire aibo toibwana iga abantu baminto ntari seitwa chamo kurwani muntu atwachire asokorigereria magenderero ito toyachoke onta yora to tobanganya ntokwebanga ndoibwana boigo ekio moeripi chiskuru jeito ngoguchire tobwate secondary sano nechi primary kianda twarigereire none atende twa iskumo twasengenya tutaringe n'abagambi baito toje kwanere skuru jeito njiri positioning for example skuru ito mo kirondo enga kibune yembure go twa bana bakoguru mabema yembure jago tu saa 7 bakoguru saa 6 ituko jibiro je jinja kwanda yege kiasa leta asenge njonge nkobere gatorro bintu bibigo tegwa biko bwata chi nkoba ndiyo atwa sabire bali baraba usika uno musike jo asinyamogo atokonye besa ya CDF yarigererio ororo erinde ebintu ebibe kwa abana baitu banyori bagarigererio gosoma ndo gwanja na bayo Chinko chitara baita. igo nane ndwarwe room una bagaka babo nyakoni onde bwensi otete goja korigie kura seito na bwateri bagario gotaroro gosabe kura ndori basomba bo monto ndo iwana bayo otore twarwa free and atara lakini moisa ikatobe kararia amo Nyaingo wa kenyuru kia matorora oyo mwasa bagaka babanyakoni ero nigo twomeranire aiga na umunyakoni asobo amo twaigwana ni natiga twanda tongusere amo ekiagara twarabere bitabo amatuka mange ntugwate kiguru bwa ari bunyakoni seito twabere tugotaburanwa wala twaigwana ni tobe amo paka no nyango jibusiari aka toga 2027 totwe wane muno munyakoni tubeke kura ya itega tonga kemo erio nali to anyora ba to agendi pageni mundo ra diko baka kubeke kura isiko iko muno munyakoni twakanire twensi bakaba bake bichana bakabangina tubeke kura ya itaso wamo egero to twara pageni power nali to anyora into magadera so muno munyakoni ase kwa Kiswahili mimi ni John Nyaingo ambaye natoka Matorora, kijiji cha Matorora. Mimi ni mmoja kwa kati ya wasee wa Bunyakoni ambao tumekuja pamoja, tumekusanyika pamoja, tumejiunga pamoja tukisema ya kwamba raundi hii tutashirikiana pamoja mpaka tufike 2027 tukiwa pamoja na kura zetu tutasiweka pamoja, ndiposa tupate nguvu ya kuongea katika ile meza ya kugawa keki ya kwa hivyo sisi sote tumekubaliana tutakuwa pamoja mpaka mwiso. Igo twagikiria amang'ana yo gwatananekana tobege nteke maguno Munyakoni na twabeire tubwate chiguru buchi nyinge lakini aseri tukuria arabona twanyorana asenge njo tutageto Munyakoni agenderere rero go twarie ira ngatiga tochamo ebe biombe mbere Munyakoni ebinge lakini tware ekeombe kire kemo egego chora barai na inde tubwatira na sobo amo egera magendera itasuke busio igorende buna tura igarero igo twacha buna njomo basta igo nachige twanje gusabira obwanchani rera bagakambanchira na ngatiga tobege nteke mona inde bali chira egera tokora magenda sense moyeto ya Bunyakoni nare kuburia barai baitu kamuranja simoto tegerete Bunyakoni twatigaire nyuma sana ekiagera ntubwati kende kibara kiasarikire na wanya n'oburimi bwaito mbori goikera na buye kiagera baranchiyo ase igo twaganirie obomo tubwaterane barayi baita asemure kamuranje twasabire obokonyo bona ko rwasemure mutubwatisie ekiagera nindu tukobachora twabeko bisi twabasabire nga mutubwatisie nabo igo n'umunyakoni muna itabire rero tiga tubwaterana asobomo egere tusuke busi